Lakini kwina ti ngavana Kawira Mwangaza augite atialenka ringi MCAs baria batikwatana, akiuga bui bugwita na mbere kuremia witi na mbere nongelete akaritaniria ngui na atongeria barake baguchia bakwenda untu bwithira bukioneka, akiuga baria baguchiendera atithira akiwatanira nabo. Akiaria ntere cia Ngusishi wandini ya Kisima, naminetie MCA Patrick Mutuma akiuga kiri MCAs batano kuma Buuri niwe aki wi uti kambini Kiega. Kimutegi no twatariria cio na njira ndene. Ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza ariuga nathiite na mbere na kwinyirua na atongoria baria kuuga namenyete inda ciao bagucwira na batire na bata na uthii na mbere bwa kaunti ino. Akiuga we akathi na mbere na kurugamana na mukari wa Meru kenda agunika na uthii na mbere. Bukurombera mami wenu, bwene mantu jaria gukurukira, magerio ja nkoma, makatero, kuncumbura utuku na muthenya, banchumburite, na ndi jakari uja marwigi ja kwenda kuria tucui, na ngugi yakwa ikwenga marwigi, na ngikaragia tucui twakwa. Ngugi yakwa ikwenga katero na ngikaragia kaana ka Miru. Barenda tutonye nyomba, turia biria biri bia athini, twinjira mbasari biu bietu, twinjira nduji biu bietu, twikira ndawa biu bietu, na buu indegete riitwene ria Jesu. Nandi ndirabeere, ndabera bukatuliza mbori. Yes, watatuliza mbori. Bui bwaejanire kura. Nandi arume 10 kana 12 batiumba kuuga uria Miru igeeta. Ibui bukauga uria Miru igeeta. Na gwita kwa Miru bwega, ikurega kubeca mbeca cia kaana ka Miru. Na kurungama tukareta kiria kiri kienu. Na aru antu betu nkeja kugwatanirwa katero iria, utigwe muntu kuuga Kawira numui. Batuo ndingaringaira rui. Ka ndaregere ndauga no mwanka maendeleo jeje mashinani. Ngavana Mwangaza akiaria ari ntere cia Ngusishi wandi ya Kisima igita ria kurugura weani bwa mbasari cia aritwa ba cukuru mwanka uyu, nameneretie MCAs baria baregete kugwatanira noe kiri uruti wira, akiuga we atiberenka kairi. Nameneretie anene MCA wa wandi ino Patrick Mutuma, uria nwe MCA wenka kiri MCAs batano ba Buuri uria atigitwe atatonyete kiri kambi yake ya siasa. Mheshimiwa wenu nwe nkuberenca, nkubaturiria maru, nkubaririra. Ndi akui kurara kwawe. Ingi mwerenca ja buretera maendeleo. Nkamwira kumwe ntikumenya ikumbo neje ambonie. Na nibo baringaga mirabe Nairobi na Mombasa na India. Shetani ashindwe. Na hakuna mtu atatuletea ujinga tena. Kethira muntu akuraga ngugi akae. Unenkere ungi twitanirie noe ngugi. Kabati, kabati. Ukanenkanira. Ukanenkanira. Tutiumba gwita wandine. President Ruto atiumba kwija Meru mbithirwa ntio. Kinya ukethirwa nti umwenda, baba arita ki we nu ungi utiumba gwita? Nandi bana babaciejie special ati batita ki mama. Ngabatigita, ngabatigita. Mulete mwingine tufanye na yeye kazi. Na hapo hatupembelezani. Kwou nkieja riu ringi antu ba Kisima bwithirwa bwibangite. Kumbira buria ndo, no, no, no. Bwamwe bwingwa. Ka ndaria bui? Tugwitikaniria, nabo mwana bumwire i mama augire. Na kuringana noe, thirikari yake ya kaunti nibangite kurekeria nkuruki ya ciringi milioni 135 kiathoni kiria gigukuyiritwe na atongoria mwanya mwanya bari MCAs ba bunge ya Meru na nkinya uria wari MCA wa Rwiri rwa Rera Mutuma Karembe. Mami wenu ariuga kaana karia gakoona mbasari ya nthiguru i 5,000. Mbasari iria tukweejana ndeene ya Meru County ni cia nkuruki ya milioni 135. Na ngeeta wandi cionthe 45. Narua ngeeta wandi ithano. Tutigire mbasari cigukinya. Nontu tutikwenda ngugi cia ungurumania, ngugi cikari uu. Iu ti cia Kawira Mwangaza, mami wenu. Mutuma wenu iwacia. Nao Mutuma ndamwira natige ndwaa. Eje tu support mama, kenda maendeleo jomba kwonekana Kisima. Bwana Yesu asifiwe. Ibo kwenda Mutuma eje support mama. Ka bwathurire Monjeshi bue, mwireni atigane na ndwaa, eje tuge ngavana ni mama, nikenda bomba kwona maendeleo. Mamu ankwire, ukeja kwithira uume buria butumairwa kauntine ibu antu bamwe, Twithaira twitumaira bangi baandika baruga bakaandikira control o budget ati mbeca itikaume, naarua utithira ukieja na bursary ici. Urindithira nathikirira kana control o budget yathikira baruga iria Kathuri aandikite akiuga mbeca cia county ikeberua ati mama na impeachirwe, mwanka thaa ii tutithira tukiona barabara, tutithira tukiona bursary, tutithira tukiona irasi biu, mbeca irinditha ciitite ucoka nau. Na bwenderee gukaria mama nontu nakurugwa nwe sana na atikurugwa nwe ikingi i mathithio ya bukwona akithithia. Antu ibaiji MP barita bakera MCA bwakara nthi na ngavana. Indi bo bariuga batiumauma ki president nontu ibaiji bationa maendeleo. MCA nwe nontu atikwenda utumira akiri, akerwa ugakinya gikaro kimwe na ngavana. Kenda bauranirwe bonthe na ngavana amwe. Indi ngavana, congrats nontu uri umume, kaana ka Meru ng'anania konthe, no eta ukara utiga inya kena mamira na gakuthua, tunthe itwana twaku itwakwere kura. Nandi rui ndironere kiri MCA nakurwa na ngavana, na inya MP nakurwa na ngavana, ndona seneta ibakurwa na ngavana, nandi na guni bumite Buuri, na mama umite Buuri. Ndauga nandi no mwanka ngavana wetu akarue ndene ya Buuri. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Ngavana itukaritie, ukainaina. Amwe na bubu bunthe, ndiunga yake ni angaratanirue gikundi kimwe gia akari wa ndini ya Athwana gicigo mbunge gia Tigania West, bara baumire na nyimbo cia kumumeneria. Kuuma Ngucici wa ndini ya Kisima gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru TV, ni ukambitaga ki Mutegi.